Дырмит Гәлиа диижьҭеи 145 шықәса аҵра иазкыз 63-тәи аихшьала аҭҵаарадырратә сессиа аҽашеит ҩ-хәҭакны. Актәи амш азы Дырмит Гәлиа иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи зныԥшуа ажәахәқәа рыла иқәгылеит 13-ҩык аҵарауаа. Асессиеи апрограммеи инақәыршәаны аҩбатәи амш азы темас иқәгылоуп абызшәа, аетнологиа, аҟазара, археологиа, аҭоурых. Ҳаԥсуа институт иалшаз акырӡа ирацәоуп 2018-тәи ашықәс, избанзар, ҳара имҩаԥаҳгеит аҭҵаарадырратә конференциақәа, асессиақәа, аекспедициақәа, еизаҳгаз аматериал, иаҳԥшааз, хәы змоу ҳаԥсуа доуҳатә ԥсҭазаара азыҳәа акырӡа аҵанакуеит. Аԥсны анҭыҵ ицаны аус зуз, архивтә материалқәа еизызгаз аҭҵаарадырратә конференциақәа рылахәыз хрыԥхьаӡара рацәоуп иҭҳажьыз ашәҟәқәа рыла ҳазхыҽхәаша ҳамоуп. Есышықәса Аԥсуа ҭҵааратә институт аусуратә план инақәыршәаны аихшьалатә сессиа иалахәуп аҵарауаа, убасгьы аспирантцәеи апрофессорцәеи, ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи. Дырмит Гәлиа изкны Миха Лакрба иаԥиҵаз ажәеинраала «Ушнеиуа унеи» атемала дықәгылеит академик Мушьни Лашәриа. Иара иазгәеиҭеит ҳазҭоу ашықәсазы ҳазлацәажәо ажәеинраала шәышықәса шахыҵыз. Ажәеинраала адунеи анабаз аамҭазы изыҩыз автор 18 шықәса ихыҵуан, изыхьӡынҩылаз 45 дырҭагылан. Ажәеинраала жанрс изҵазкуа сазааҭгылоит. «Ушнеиуа унеи» ари ахьӡынҩыларақәа иртәу ажанр иаҵанакуеит. Ари ажанр апоезиа ашьапы иқәгыло ианалага инаркны, аханатә ажәытәӡа аахыс иуԥыло акы ауп. Ус-ус алитература егьырҭ ажанрқәа рахьгьы ииасит, аха апоезиаҿоуп иаҳа инарҭбааны уаҩы иахьиԥыло. Аҭҵаарадырратә сессиаҿы аҵарауаа ражәахәқәа рышьҭахь иҟан ахцәажәарақәа. Аҵарауаа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵон ажәахәҟаҵаҩцәа. Дырмит Гәлиа анцәахаҵара иадҳәалоу иԥсҭазаара аҟнытә хҭысқәак ртемала дықәгылеит архимандрит аб Дараҭ. Имаҷуп ақьырсиан дырра лашара аларҵәҩык иаҳасабала дыздыруа. Уи зыхҟьазгьы иԥсҭазаареи ирҿиареи зынӡа еиԥшымыз ҩ-аамҭак рыҩнуҵаҟа иахьымҩаԥысыз ауп. Гач ҳәа изышьҭаз Гәлиа дхәыҷын, аӡы дӡаахны ақьырсиан хьыӡ ҿыц Дырмит ҳәа анихьӡырҵаз. 37 шықәса анихыҵуаз, 1911 шықәсазы Аҟәатәи акафедралтә ныха аҟны иԥсҭазаара зҩысыз иалихыз Еленеи иареи қьырсиан ҵасла агәыргьан рхарҵеит. Ирацәан атемақәа ари асессиаҿы. Иаҳҳәозар, иҟан Дырмит Гәлиеи еиҭаҵуа аԥсуа театри ирызкыз ажәахә. Убасгьы Дырмит Гәлиа ахатәы бызшәазы ииз «Афырхаҵа» ҳәагьы атема шьҭыхын. 30-тәи ашықәсқәа рзы Гәлиа исахьаркыратә рҿиамҭақәа рзгьы ажәахә ҟаҵан. Асессиа аҩбатәи ахәҭа хәажәкыра 13 ашьыжь асааҭ 10 рзы иалагоит. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.